Image Paodam miyeng tabiribasingbu khurumjari ngasigi maroiba pauda mobile traffic law adalat sing pangthokre laibak thiaurabi nupi macha anida selgi temang pikre amadi nipan suba YK Singh Memorial Senior Volleyball Tournament ki ngasigi pre-quarter final match ta Lalpani Haukip Youth Club mai pakre pawmuncha khaina bijari lamdam sida chaka mari amadi chaka ani panba gari thauri basingna traffic rule ningthina ngaktuna chatnaba pandamda ngasi su Manipur State Legal Service Authority na Imphal East amadi Imphal West Police Directorate of Transport ka khusamnaraga ngasi Imphal East amadi West ki tongan mafam singda mobile traffic law adalat pangthokre Mantipukri da pangthokiba mobile traffic law adalat ki manung channa niyam lana amadi chechang sudana gari thoramba singdagi TR kakhanki aduga niyam chumna gari thauba singbu pukning thawatpa oina appreciation certificate sing piduna sakhanki Porompat area da pangthokiba mobile traffic law adalat ta saru yakhibi Manipur Judicial Service MJS grade 3 gi Judge Hiralata Morangthem na ngasigi law adalat asiga mari lainana wafum kaya phungdorakli koina awareness bijari basi gari thauba kanda idea koina section thorang lokhatnaba haina phamjabani sida koina hagachire basi helmet uttaba seatbelt phadaba insurance adudagi koigi gari gi chechang yaudaba angangna haidi chahi sudriba angangsina gari thauraga chatpa siguma mayam che koina phagacharaga awareness bijabani koigi High Court of Manipur na chahi manga pharakpagi oina program mayam chathajarakpagi manungda amani Mukhyamantri Nongthombam Birena Haikre Sarkar gi makhada thabak tawriba civil servant bureaucrat singna miyam gi damak kathokpaga loinana thajaba thamduna miyam gi damak thabak tawgadabani wafamasi ngasi all secretariat ki conference hall da pangthokpa tarani thusuba civil service numit ki athoiba atithi gi warol da Mukhyamantri na phongdokibani Mukhyamantri na makha taraduna Bharat ki upa pradhan oiramba Balawai Patel na hairamba civil servant sing ase Bharat ki steel frame ni hairamba nahona naningsingki Mukhyamantri na makada na phongdokladuna hauziki matamda bureaucrat sing asi Bharat ki steel frame oiribara haibasi ningsingma mathau tai title asi Bharat ki Iron Man haina khangnakiba Balabhai Patel na toina sizinakiba wahaini haiba indaba miyam gi servant na matau karamna lengakani rule gi matung ina makhoida piriba service adu kanadabada matam manghanduna thabak sing pangthokpada tintharoidabani Tungda lakadawriba thabak thorom singda cheksina tawwa mathautai masina thabakdagi potharaba matamda achumba phajaba tawramba adu servant adugi achievement ni thabak tawbada amaga cooperation piduna thabak tawsi haiki sababati gi warolda chief secretary Dr Suresh Babu na haikibada sarkari thabak khudingmak deliver tawba haibasi civil servant aduna thajabaga loinana thabak tawba aduna utkani mahakna makha taraduna chief minister gi miyam gi numit hill leader day numit amasung Go to Village Mission gi thabak thorom sing asigi damak miyam gi award apa lairiba sing thabak oina dissolve tawba ngamle Mukhyamantri na masigi mangoina na excellent in public administration Churchampur Jilla gi deputy commissioner Samlan Punia da kusanaki Churchampur da Nuti market women market matam chana loisin mangam khiba Manipur housing gi AE Romide amasung special contractor H Muwanda su ikai khumnabu utki hairi Chaliba thasagi tang taramathoi da thokiba laibak thiba thodok amada mapuruiba huidrom Rakesh na hospital da laikidabagi hakchang auto da puraga lakpagi lambi da truck amaga thengjinabada Rakesh ki loinabi huidrom ongbi nanau devi amadi makhoigi thama pangi machanupa amaga punna sikhraba matung lemhauriba machanupi ani hais thoibi chahi tarani thoi amadi hais nga thoi chahi mapangi damak lup kayana amadi lanai miyoi kayana leptana tingbang pinarakli Tingbang pinarakpa sigi manung chana agenda kakching kauba WhatsApp group nasu ngasi lupa lising kunithoi gi sel gi tingbang pikre ngasi gi tingbang piba chatpada kakching municipal council gi chairperson su oiriba agenda kakching WhatsApp group ki admin Naurem Sanjit Kumar kakching municipal council gi vice chairperson ki SS Jaljit councillor sing agenda kakching WhatsApp group ki admin sing amadi member sing su saruk yaduna tingbang polam sing asi pikli binupi macha ani adugi damak sinakhibani
Panba yabadi awawa taraba piklibi nupi macha ani asi Parau Khomba Development Association awang segmai mamang laikai amasung maira paibisingna senaduna thamli angang ani asibu yokjage haiba miyoi kaya masu lakli haina Parau Khomba Development Association gi secretary na phongdorakli angang ani asegi damak makataba kari tawbigani haibagi matangda thasigi kuntareta miyamgi mifam ama pangthoktuna miyamgi wakhalo lauraga warep lawgani haina su phongdorakli Library and Information Center Kakching Lingkhat ki ba chahi kunmari surak pagi kumon thoram ngasi ayuktagi hauduna pangthokre ngasi ayuk pung 3 minute yang khai mangada taibang semba mapugi mafamda thongni jabagi thoram ga loina na haudoki nungthel pung amarom tabada pangthokki ba thoram da center sigi legal aid clinic da yauriba paralegal volunteer sing amadi panel lawyer ani and modu sing amadi y mohendro singana dai safamduna legal discussion pangthokki Thoramdu Legal Aid Clinic ki Coordinator S. Rameshona English ngani tara humdoi gi June gi tang manga dagi haukiba Legal Aid Clinic asina case chahum maripumari lokhat kre casing asigi manungda case chahum yangkai henba waroksin purakre haina phongdoki Paralegal volunteer punamaki mahut sinduna waidanan joina thoramgi keynote address piki loinana Learned Advocate and Modu amadi Y Mohendro na Legal Aid Clinic linkhatpagi kanaba amadi Aingi oiba wafam kaya miyamda paudam ki. Library and Information Center ki Foundation Day nini chanba numita hayang April 22 da SP Kakching Victoria Yengkhom MPS na special guest oiduna special Sunday program ama ayupung 8 minute ni fumanga da pangthokani. Program adugi resource person singdi Professor N. Rasmohon amadi saknairaba aiba Ranjit Ningthaujana oigani aduga Naurem Bimol Kakching gi magic show su utkani hairi. Apunba lupke advisor Kangjam Bidu Khuman Haikre Lakliba Tang Kuntragi Ayupung Taret Taba Matamdagi Hauduna Maheurol amadi Ipa Ipu Singi Haktagi Ningthau Singna Matang Chataduna Lakpa Ibudau Pakang Babu Kurum Jaba Pakang Ching Hongbagi Thoram Ama Hangang Hanjingda Lairiba Nungda Lairen Pakang Bana Kundaduna Pankiba Evendau Laisnagi Kubam Hanjing Ching Maida Pangthoklagani Thoram Asi Sanamahi Divine Society Impact Lekai Loop, Universal Mothers Organization, Maitai Inat Kanba Loop, Maitai Laimarol Art Performing Center, Amadi, Awang Jingkai Inat Kanba Loop, Hairiba Loop Taruk Asina Singani Haina, Ngasi Manipur Press Club da, Pamishinga Unabada, Kangjam Bidu, Kumana Fungdokre, Magna Makatarak Bada, Pakang Baching, Hombagi Thoram, Asi Kangla, Lafam Land the Supangtok to Nalagli, Hanzinda Pangtoka the Riba Asi, Ani Tukning Baginate. Ibudau Pakang Bana Palamba, Mafam Orambagitamak, Mafam Sidasu Kurum Zamani Haiki. Halna Singasida, Ibudau Pakang Bay, Kurumlen, Ahan Puerapa, Yanam, but the Nomai Jimum, Matam Kumaga, Hansing Sita, Kangla with the Palami, Hybagitam, Nungai Yabi Marang, kind of pan, and Nabagitamta, like Park Minto, Pumna Masida, same Honge, Adu Gadi, Ekoi, Yakagani, Hybagitam Mutakoi. Uchiwa Primary Health Sub Center asida Chayol amagi manungda nomakak Dr. Lakpa maramna Uchiwagi miyamna ana layengi lamda awaba kaya mayuknari haina Innovative People's Environment Center Impact Uchiwagi General Secretary Inauton Sago Semna Fungdokre Wafamsi ngasi Uchiwa High School da United Living Trust ki mityeng makada Hope Foundation Siroi Life Science Medilane amadi credo na sindu na pangthokiba nomagi oiba free medical camp ka mari lainana Impact ki General Secretary Inauto na phongdokibani mahakna makha takibada Uchiwada laiba Primary Health Sub Center asida staff amadi infrastructure matik chadabana Uchiwada laiba praja singda ana ya kilamda khudong chada mayoknariba ase ko hanabagidamagda Mari Lainaba Department Amadi Minister da Kayarak Hana Memorandum Pisilabasu Kasifawa Taba Oina Pangtokana Lairi Haiki. Koi Fandina Kilometer Kuntaret Lam Lab Uchiwa Kumasida, Samaina Koi Hell Kemgi, Pangtopasi, Tato Kutingi, Tahuni, focus on the Masida Koi, Huji Lady Basaka, Hagadra, the Han Labor, Gunosu, Openasu, Pisatiki Memonium Pisangre, Dr. Sana, and Trakan and Hagazu. Harate Singarakan the Hell Givum Adumati Akoi Anapa Kanosu. Would you have a Matamsi that the Adumati Masia Kudonsa, the Hybrid Medical Society, I am strongly hygienic. Nasigi free medical camp ki Torumduda,
sil langba yaukhiba United Living Trust ki chairman Funa Lai Mayumna Fungdokhibada Gynae Dental Medicine amadi Psychiatry na jingba anaba kayagi layong makhasingda ngasi miyoi chawnga romna layeng balaki thoram sida makhatana atay mafamsingda su chathagani haiki सही तो मैं आपसे लोग फोकस करोगा कोई डॉक्टर सिंचे लोग ना सूर्य हाई तारी यंग बिना बस इसी से कोई ना हिदाक ती लोग ना बीबंग हम दिया तो इसमें खरा खरा दिए तुम कोई ना लोग ना करना तो ना बेन बोलना अब कोई सही तो मैं कोई ना पैसा हम तो खाई ना बस लेते सी लोग ना मतीन पांगना रखो नहीं बोलो डॉक्टर ना जो कोई दगी कई गुम बामा कोई ना करना तो बनाते कोई ना जो आधा की हिदाक नहीं ना पड़े तो मतीन आते नहीं बोलना तो ना जिसे अब कोई ना थमोई से ना तो ना बकांडे ठिकत ना बकांडे दुम नी से दुम थोड़ा एवं मतीन पांगना ना बकांडे से Writers Association Kakching Manipur na Jasumati Nomaithem na iba wari machagi khomjin balai mamlambadagi nganthorapagi study circle ama ngasi representatives of lawyers role Kakching Chumnangi auditorium da pangthokre Writers Association Kakching gi president Professor Naurem Ibotombina preside tawduna pangthokiba thorom aduda Writers Association Kakching gi advisor and former president P. Nimai Singh Sahitya Seva Samiti Kakching gi former secretary Yengkhom Bihari Kakching Dramatic Union gi president Naurem Amuyaima amadi Sahitya Seva Samiti Kakching gi president Yengkhom Kingbasu president member sing oina tais ta phamki thorom du da P. Kunjona akhanaba wangangloi oina saruk yaki handaki Jasumati ni khitang tawri yamdana te khitang tawri si kari gi no ha मांगी लाइक सी करना तो गुरु खंडे मनुंग की थिंदी आप बदलगा माई गेटअप आदगी मांगी प्रिंटिंग सी याम शोई मनबा प्रिंटिंग सी कर शोई बा बना दी कर शोई बा प्रिंटिंग सी कुन की मदद थी करे नोमगी ओइबा targeted intervention program on mental health education thoram ama Bishnupur district ki Thanga the Pangthokre, Manipur Sarkar ki Health and Family Service Department Asenkiba, Thorom Adu National Mental Health Program, State Health Society, Manipur Gim Yang Maka the Pangthopani. Inkalak Liban Hasing Amadi Satra Satri Singi Marakta, Bab Tahana Basenkiba Thorom Duda, Idle School Thangagi Principal, L. Mangi Babuna President, Dr. K. H. Robindro Singh, Nodal Officer, DMHP Chandel Amadi, Dr. A. Ranita Devi, State Nodal Officer, NMHP, Directorate of Health and Family Welfare Service, Manipurna, Mayaitang Walauki. All Community Development Organization More Ecodomna Ching Itengwang Pikre, Haukiba Tang Taramapanda, More 1 number 3 da Yum Karamaicha Kibaduda, Awabata Hauraba Imungi Mushinda, Ecodongi Maikadagi Chingbeck Amamam Mating Pankre. Amaromda Manipur Sarkar gi Maikadagi Pirak Paching, Hawaii, Thau, Alu, Tilhau na Chingba Polam Kaya, Autonomous District Council Chandel gi, Chairman gi Yumda Yanthokre. Council Asigi Chairman Lukhosai Jogi Yumda Chana Thaknaba Polam Yanthokpagi Thoramduda, ADC Moregi N. Bankim Amadi Relief Committee Moregi Myo Singh Saruyaki. Chairman Namaka Taraduna High Disaster Management gi, Vice Chairman Asinduna, Ten House Madi, Atay Darkalaiba Polam Puba Team Ama Moreda Tunglade Relief Camp Hanglagani. Mapandi Umidanda Yamna Live Kiva Todoma Yumai Sapagi Hokuda Awaba Taraba Families in the Ecodomgi, Makidegi, Opegi, Namjaba, Opegi Lejava Pandegi, Upon the Mayamdapa, Chiangoina, Chiangbek, among family Mayamda, Opegi Namjaba, Ecodomgi Saitagi, Matim. Chayol Taruk Chupna Chathagadaba Fruits and Vegetables Processing and Preservation Training Program among Asidagi Jiribamgi, Ningthembamda Laiba, Membi Singhagi, Yumda, Hodokre. Taromduda retired GM Chief Consultant MIDC Y Ragumanina, President Ajuju Advisor Sarat Thokjomna Chief Guest, Sidbigi Manager S. Ram Kumar, Hari Handloom and Textile Enterprise ki Proprietor M. Hari Kumar Amadi, Chairman P. Lokena Guest of Honor Singh Waiki. Chief Guest ki Warol Piraduna Sarat Thokjomna Afava Mai Pakpa Entrepreneur Ama Oibada continuous effort Changi Haiki. Youth Development and Upliftment Society Kakchingna Kakchingi 1 number 4 gi manung da laiba government ki old age pension phangdaba chahi humputara suraba ahalsingda tha taruk khudingi piduna lakpa pension hayeng manga raksuba oina
नुंथेल पुंग अमा मखाई ताबदा लाइब्रेरी एंड इन्फॉर्मेशन सेंटर कक्चिंग ऑडिटोरियम हॉल दा अखनबा थोरम अमा पांगथोक्तुना येंथोक्लगनी हाइना YDU सोसाइटी की स्क्रीनिंग कमिटी की कन्वेनर रोमेश कैटरीना थादरोप चेरोल अमना फोंदोरकली मणिपुर सरकार की हाना कमिश्नर ओरंबदगी थबक्तगी पोथाख्रबा के राधा कुमार हाइख्रे कोर्स अनेगे एकेडमिक सेशन हौख्रबा नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की परीक्षा मतम चाना पांगथोक्नबा होनगनी मसिदा मियामना मतेंग पांगबियु हंदगी कॉमनवेल्थ गेम्स ता मणिपुर की सानरोइसिंगना भारत की गोल अकाउंट हांगखिबनी वफम असी ऑल मणिपुर वेटरन एसोसिएशन नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की रजिस्ट्रार हाबलखरबा के राधा कुमार बुतराम उपगी थरोमदा महाकना फोंदोखिबनी था की तरा मंगा की नुमिदांगदा मसक खंगदबसिंगना टॉप चंगथादा ऑटो ड्राइवर अमा तमथिना फुरखिबगी मायोक्ता ngasi Andro Kendra Driver Welfare Association Senduna Yaripok Bazar Thongkhongda auto driver singna gari chenba leptuna protest tawkhre Purambadagi soktuna public hospital da laikanaribo auto driver gi maming MD Nizamuddin Kawi ningthongnai wakan mifamda saruk yakhiba Farik Sahana phongdokpada gari driver singna gari thauraga Prajagi miyamgi seva tawribani seva tawriba driver singbu athengbai khutong chaba lawraga fu chaiba amadi अकी तुजुंग वपीबसी लाइबक थीबनी ड्राइवर फुबा यानिंगदे शांति लाइना मियांगी सेवा तौहनबियु हाइबा वारव सिंगसु प्ले कार्ड इकी हाइरी मणिपुर गवर्नमेंट की टूरिज्म डिपार्टमेंट सेंदोना पांगथोकदौरिबा सिरुई लिली फेस्टिवल की मनुंग चन्ना सिरोक 2018 हाइना मिंगथोनबा एनुअल इंटरनेशनल रॉक फेस्टिवल अमा लाकलिबा अप्रैल के तांग 19 दगी 19 फावबा उखरुल डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स की बाक्सी ग्राउंड पांगथोक्लगनी हाइना मणिपुर की टूरिज्म डिपार्टमेंट के प्रिंसिपल सेक्रेटरी PK सिंहाना फोंदोरकली ngasi मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोकपा पाउमिसिंगा उनाबा अमदा प्रिंसिपल सेक्रेटरी PK सिंहाना हाइकी ममांग चाहिदा पांगथोकिबा सिरोय 2017 अदु यामना माइपाके नोमदा मियोय लिसेंग कुंट्रानी पुरोम नुतिगी थोरक्तुना येंगलकी हंदक चाहे की सिरोक 2018 असी लुपा करोड़ मंगा रोम थादगनी मसी टिकेट ममल लौदबा इंटरनेशनल म्यूजिक फेस्टिवल नि सिरोक असी एखोगी मांखी गदौरबा सिरोय लिलीबु कन्ननबा अमदी नहा ओरिबा आर्टिस्ट बु प्रमोट तौनबगी पांदमदा पांथोपनी हाइकी This time the major initiative we have taken up is about homestays. Because last year a lot of people went there, some had to sleep in the cars, some had to come back the same day because there was no accommodation available. This year we have identified and advertised more than 1100 homestays which can accommodate close to 3000 people. We can manage it because last year there was a complete blockage of traffic. So hopefully if the rains are with us or not there, then traffic management will be very good this time. Kekupat Minuthong Development Committee ki miyoy singna ngarang nutil pung mga dagi numidang pung taret fawba North AOC Kekrubila Minuthong gi jaga singda nisagi mayokta drive chathabada jaga sing asidagi drug chaba amadi drug yonba taramathoi fagat le hairi North AOC gi jaga da lairamba drug yonba chaba lamsat naidaba miyoy sing chahi ani gi mamangda KMDC gi volunteer singna akanba drive kaya chathaduna laki AOC haina khangnariba mafam asi samduna chatpa fawba hangoinaba poknarami nupi angang na chingba fawba khongna chatpa kinarami masi punamak thengnaraba matungda Minuthong road ta laiba KMDC semduna nupi nupa punna ahing nungthel khaidana chatharakwa drive ngasidi yamna kanwa ama oire AOC gi akoiba jaga singda lairiba hotel sing laifam chapam hangliba lo singi yumbu singda bara piduna kanagumbada sanbada yamna cheksin biyu sel phangi haiduna prajagi apambagi mayokta tabak tawbiganu ngasi phangkiba union cabinet ki mifamna leiba asigi oina chahi tarani thoi fawbagi manungda leiba angang singda rape tawbagi mara leiba sing sibagi dandi pinaba ordinance ama approve tawkre Union Cabinet की वारेप असी हंदक जम्मू कश्मीर की कानुआ उत्तर प्रदेश की उन्नाव अमदी गुजरात की सूरत डिस्ट्रिक्ट चाही नवरीबी नुपी मचा सिंगु रेप तौरगा हालंबा दुगी मायोक्ता यूनियन कैबिनेट ना रेप त चेनबा मरा लेब सिंग सिबगी दंदी पीनबा ऑर्डिनेंस असी एप्रूव तौखिबनी कोर्ट ना मरा लैरे हाइना लाउथोक्लबा रेपिस्ट सिंग अदुगी मथक्ता सिबगी दंदी असी पीनबा यूनियन कैबिनेट की वारेप असी लौखिबनी हाइरी कैबिनेट ना वारेप नखिबा ऑर्डिनेंस असी लेबाक की प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद महाके अयाबा एसेन लौनबा थाख्रे अमरोमदा इराय नमिता सुप्रीम कोर्ट रेप केस ता चेनबा मरा लेबसिंग अदु सिबगी दंदी पीनबगी मतंगदा पैनल लो अदु एक्टिवली लो अदु खननबा खंगनख्रे हाइरी
Government ki source amana lemna kibada rapist case ki laukhalak liba investigation amasung trial sing asi athuba matamda loishana basu khanakre hairi. Sanabagi pau. All Jiribam Sport Association Azad Jiribam Senduna Jiribam Government Higher Secondary School ki playground da Tim Tara Nithuina Saruk Yaduna Sanariba Nipan Suba YKSO Singh Memorial Senior Volleyball Tournament 2018 gi ngasi sanakiba pre-quarter final knockout ki first match ta Lalpani Haukip Youth Club LHYC Lalpani na 37 Assam Rifles bu set 3-1 da maithiba pikre. Second match ta NYC Namdailung amadi BBC B Vidyanagar na sanagadabada mamsalakwadagi sanakidre. NYC Namdailung amadi BBC B Vidyanagar game match adu hayeng oina sanaragani hairi. Aroibada maroiba pau umhana bizari. Mobile traffic law adalat sing pangthokre. Laibak Theo Rabinapi Macha Anida Selgi Demang Pikre. Amadi Nipan Suba YKSO Singh Memorial Senior Volleyball Tournament ki ngasigi pre-quarter final match ta Lalpani Haukip Youth Club Mai Pakre. Ngasigi damak tadi Paodam matang sida loijari miyeng tabiri basingbo amukana kurumjari.